Francisco Carvalho tene mpd, Jornal O País, Jornal A Nação, ka ta durmi tudu dizusperadu. Francisco Carvalho tene djentis di mpd tudu dentu di lixu, dentu kontentor. Francisco Carvalho é nhos dizusperu. Alcides de Pina, diputadu di Asenbleia, ta ba kóre tras di kontentor ku lixu. Ma eli, xa-m fla nhos un kuza di go, pulítikus di Kabu Verdi meste studadu. Ki dia ki N ta oia un diputadu ta kóre, ta kóre ta ba filma kontentor, ta anda praia ta djobe na undi ki sta sgotu pa pode filma? La Santaninha, la na Bala. Ma li, Francisco tene mpd, mo nho sa kritiku. Agora, so un problema li sini muitu importanti ki sa kontese. Francisco é uniku politiku ki ka ta txomadu di koruptu. Ki txoma Francisco di koruptu é propi Abraão Vicente ki faze un asinatura di 40 milhons di euro pa Cabo Verde interilis. Gentis, es situason, es situason di di mpd sta nhos feiu. Praia ten lixu, nhos ki lixu di praia. Abo praia ki lixu di praia. Algen di praia ta nporta ku lixu? Gentis, es situason li, es situason di lixera di praia sta gravi, pamodi lixu di praia sta na menti di praienses. Lixu di praia é propi mpd ki sa ta faze lixu ser más lixu. Es é sa ta valoriza lixu. Valoriza lixu pa distrui Francisco. Agora, gentis, N kre N kre faze nhos es pergunta li, Ospital ô lixu, kal des ki é más priokupanti? 50 milhons di euro ki guvernu di mpd dadu, na undi kanpu? Nhos responde-m. Merkadu di koku, 13 milhons di dóla. Na undi kanpu? Na undi merkadu? Merkadu dja bira lixu. Kel avion King Air 360, 15 milhons di dóla. Na undi bai? Ala prubléma di Son Visenti, 10 milhons di dóla. Na undi bai? Kabu Verdi Interilhas, 40 milhons di dóla. TACV, Más di 10 milhons di dóla duranti tudu kel ténpu li ta dadu sô aval, sô aval, sô aval. Guvernu di mpd, N ta gostaba pa nhos tudu kel promésa ki nhos fazeba, ke ke pa rezolveba prubléma di Kabu Verdi, talvês nu ka tinha kel lixu ki nu tene la. Purki koza más inpurtanti na un povu é 45 mil postu di trabadju ki nhos ki nhos promete. Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi 11 avion? Na undi kes 7, 8 barku ki nhos fla nhos ta poi na mar? Ô 10 ô 20? Na undi portu di Praia Extenson? Na undi aeroportu di Praia Extenson? Na undi aeroportu internasional di Maio? Na undi aeroportu internasional di Fogo? Na undi portu di aeroportu di Santu Anton? Na undi aerodroma di Brava? Na undi portu kais di, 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 di portu pesca di, di Portu Mosquito? Portu pesca di Ribeira Barca? Portu pesca di Rincon? Portu pesca di Tarrafal? Portu pesca di Santa Cruz? Nhos responde li. Ah, Kel-li é gravi. U ki N kre fla nhos un kuza é muitu inpurtanti. Ami N ta prifiriba tinha ospital, tinha avion, tinha barku, tinha trabadju di ki N ba djobe lixu. Agora, N ta prifiri algen txoma-m ki N ten un sidadi suju di ki txoma-m di ladron, di ki txoma-m di bandidu, di ki txoma-m di kuruptu. Gentis, kel-li é un kuza feiu. Lixu di praia é pamodi praiensi Ka sabe kuzê ki é lixu. Abo si bu ka sabe kuzê ki é lixu, modi ku modi ku ta trata lixu? Nhos sabe kuzê ki é lixu? Dja nhos vive na país dizenvolvidu ki nhos ki bu ta odja kuzê ki é lixu? Ah? Prublema di lixu di praia é propi guvernu di mpd ki ka invisti antis di Francisco entra na un di kes enpreza ki sta dentu di kanbra ki é fake, enpreza ki es luga pa ta panhaba lixu ki é tudu donu di algen di mpd. Tudu prublema ki Kabu Verdi sta ta pasa gosi li é propi guvernu ki pasa na un di kes orsamentu ki era pa da kanbra munisipal. Na un di kes dinheru, kes konjelamentu ki nhos faze, konjela konta di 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 kanbra, leba kanbra tribunal 4 bes, 5 bes, ah, da fogu 56% aprovason di projetu, da praia 7%. Mi N ka se kuzê ki nhos ta pensa kreiu. Ma tudu nos nu sta atentu. Tudu nos nu sta atentu. Praia ten soluson si. Praia ten soluson si. Ma soluson di praia é na praense. É ka ku Oscar ki rinka folha matriakal di Praia Leaks. Gentis, un guvernu ki ta rinka folha di matriakal di Kanbra Munisipal ki é un kaderneta stóriku tanbê di arkivu, di arkivu men, di mo kel ka txoma, kel di rezistu. Dja N skese nomi del mo kel txoma, mo N gosta di sta dentu live dja pasan di kabesa si. Ki kartóriu, nhos rinka dukumentu orijinal, nhos paga nomi di donu. Nhos poi nomi di algen falsu, nhos bende terenu di koitadu. Ki IFH fika ta bende terenu di algen. Gentis, guvernu di mpd, odja Son Visenti mo ki sta. Odja, gosi nu ka ten barku, nu ka ten avion. Aí nhos ta kore tras di lixu. Ali, ali, kel-li ta bai pa Alcides di Pina. Alcides di Pina, xa-m fla un koisa li. Alcides de Pina, ka ta da-u vergonha? Abo diputadu po ta sta dentu kontentor? Dja-u bira lixu. Mo, ki, kre ki kapasidadi ki nhos tene? Ha? Sabendo ki nhos tinha algen pegadu algen ta rabida kontentor di lixu, kaba ago ku droga i ku pistola di nhos na lista di Abraão Vicente. Fladu Abraão Vicente ki sta pur ditras di lixu, el ki sta arkitetura di lansa lixu dentu di praia. Sa ta panhadu lixu di interior ta podu dentu di praia. Ah, sa ta tokadu kontentor lumi. Anhos, anhos, anhos politika pa nhos rebenta ku Francisca ku lixu? Ago lixu ten a ver ku kapasidadi? Lixu ten a ver ku onestidadi? Ah? Sinceramente, mpd, gentis, é um vídeo curto ki N sa faze, mpd, anhos é vergonha di Cabo Verde. Anhos nada nhos ka faze, ago nhos sa ta kore tras di lixo. Sinceramente propi. Gentis, é so kel esclarecimentu ki N kre daba. N ta pidi pa mpd poi tudu ses diputadu tras di kontentor. É kela ki é pa poi nhos, pa meti nhos tudu dentu kontentor propi. Pamodi la ki nhos lugar, nhos é un lixera ki sta na parlamentu. Anhos é inimigu di praia. Nhos ka ten amor a praia. Nkambadas di doidus. Un omi bistidu di fatu ta kori tras di lixu. Ami di keli, ami, ami di Francisco inda ki ta mata nhos di dizusperu. Nhos podi kori so tras di lixu. Na fin nu ta fazi konta nhos ten undi nhos ta para. Nhos ta koredu kel moku pamodi mudansa dja txiga. Agora ki mudansa txiga, é lixu ki ta dismuda-u. Nhos sa dodu propi. Nton, gentis, txau, txau, uma boa noiti. É só un chamada de atenson. MPD, nhos ba trabadja, pamodi dja sta na fin di mandatu, nhos ka faze nada. Nhos sa ta ben kore tras di lixu pa nhos inkrimina Francisco. É kel-li ki é rikeza di MPD. Lixu di praia. Sinseramenti pa nhos propi. Kabu, quer dizer, pa ba studadu. Nhos mesti psicólogo ou psiquiatra, porque nunca bu ka ta vali, vali, valua um presidente ou um político pa lixo. Lixo é importante sim, mas caráter do homem que o lixo ka tem, que Olavo ka tem, que abo bu ka tem também. Thank you, thank you. Um beijo grande, nhos compartilha esse vídeo. Thank you.